spora gidiyoruz. Denizhan gelmiyor tabii ki, beni Ertuğrul'un oraya kendini bıraktırıyor. Oradan spora geçiyoruz Ertuğrul ile birlikte. Kahvaltı yapamadım, yine şöyle bir şey hazırladım küçük. Aç karnına yapmak çok kötü bir şey yani, hiçbir şey yapamıyorsunuz. En azından dedim böyle atıştırayım, enerji versin. Öyle. Kanalıma hoş geldiniz. Şiş bir suratla sizleri karşılıyorum. Bütün videolarımda suratım şiş. Her açtığımda yani. Çünkü hep uyandığım an açıyorum videoları. O yüzden kusura bakmayın. Aşkım sen günaydın demeyecek misin? Bana daha gün aymadı ki. Daha uyanmamış ama araba sürüyor. Hazırladığıma bakın. Fındık, badem, kuru erik. Kuru eriği çok seviyorum ben. Hafif bir ekşiliği var. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Kuru kayısı falan çok sevmem de bunu seviyorum. Deno'yu bırakıyoruz. Bakar mısınız ne kadar alçakta durduğuma? Denizhan'ın koltukları bu. Ben de böyle kullanıyorum. Ertuğ da geldi. Günaydın. Hoş geldin. Tamam. Gider misin? Gitmiyor. Sapık. Bir şey istiyor musun? Ben muz alacağım bir tane. Yok yemem ben. İlk defa spora doblosuz gidiyoruz bu arada. Doblomuz yok. Babam da bende de onda. Doblomuz hiç yok vallahi. Sen havlunu boynuna mı sıkıştırdın? Buradan mı giriyoruz? Hayır demiyorum. Bu hepsi hiç sevmiyorum. Gördüğünü de mi anlamıyoruz kızım? Şimdi dönüyoruz. Bak. Direksiyon çevirişi görüyor musunuz? Karşıdan araba geliyor. Yer yok. Her zamanki gibi yer yok. Şimdi Deniz Hanım'ı park ederken izliyoruz. Doğru bir hamleyle arabasını kurtardı. Şöyle bir kameradan açısını kesti. Perfect timing. Son bir göt düzeltmesi. Oturtmadı. Ve bir kere de araba nasıl park edilir isimli çalışma. Denizhan bu arabayı böyle bir kere de park edemiyor. Bu geometri, zeka, akıl. Beyin bedava. Tabii ya, beyin bedava. Atıyorum hafızaya. Sabah suyu döktü. Hoca uğraştı, durdu. Hocam. Efendim? Ayıp yani bu kadar dökmesi. Tabii çok ayıp. Şimdi hazır mıyız? Bakalım ayakkabılarına. Çıplak ayakla spor yapacak. Bu çektiğimiz var ya, ittirdiğimiz. Kadar al nefes gel. Biraz esneyelim. Nefes al ver. Uza. Ver. Giy. Hemen bir sıcak kola sarı. Baş sol sağ. Şimdi çıktık spordan. Ertuğrul'da kahvaltı yapacağız. Ertuğrul'da malzeme yokmuş. Onun için şimdi markete girdim. Ve ben de onu bekliyorum. Ama bacaklarımı hissetmiyorum. Çok kötü bacaklarım. Size gösterdiğim kısımda sadece karın çalıştık aslında. Sonrası full bacaktı yani. Şimdi Ertuğrul'u eve bırakacağım. Oradan kendi evime geçeceğim. Hemen bir duşa gireceğim. Hazırlanacağım. Tekrar geri geleceğim. Yüzümdeki çizikler belli oluyor mu bu arada? Alex hafta içi durup durduk yere yüzümü çizdi. Durup durduk yere ya. Prize fiş takıyordum. Yanımda uzanıyordu. Böyle bütün suratıma böyle yapıştı. Burnumun içine kadar çizdi. Gözümün altını çizdi. Görünüyor şurası. Biraz agresif ve ne zaman ne yapacağı belli olmuyor Alex'in. Çünkü bir hastalık geçirdi. Korona oldu. Hızlı nefes alıp veriyor şu an hala. Nefesi geçmedi ama çok şükür hastalığı geçti. O hızlı nefes alıp vermesi ve hastalığı agresiflik de yapıyormuş. Agresif bir kedimiz var. Yapacak bir şey yok. Ben şimdi bir duşa girdim, çıktım. Şöyle bir saçımı kuruttum. Hafif düzleştirdim ben üstümden. Giyindim. Şöyle oldum, göstereyim. Gıdelem var. Çıkmam lazım. Burada da Alex kuş yatıyormuş. Geçen hafta aldıklarımı giydim. Bunu Trendyol'dan almıştım. Bu da Mango'nun pantolonu. Geçen haftaki videodan da bulabilirsiniz. Oy gitti. Öyle şimdi çıkıyorum, hemen Ertuğrul'a geçiyorum. Makyaj malzemelerimi aldım. Makyajımı da orada yapacağım. Evet. Şimdi akşamda Cansu'lara sıcak şarap içmeye gideceğiz. Ay kapıya sıkışmış bu. Çıkarmayı unuttum binerken. Kemerimizi takalım. Sen omlet yapacaksın, omlet seni bekliyor. Omlet mi yapacağım? Bu ne burada? Allah'ım, arabadan indim, 2 tane kadın dadandı. Para istemiyorum vallahi, bakkaldan bana bir şeyler alır mısın bilmem ne. Neyse gittik bakkala, işte acındırıyor tabii, hamileyim falan dedi. İyi dedim, hadi gidelim. Bakkal diyor ki hayır alma kızım diyor, bunlar burada her dakika birbirlerinden bir şeyler istiyorlar. Ne yapayım, vicdanım el vermedi. Allah'ım ya, ben kendime almıyorum tahin pekmez Nutella aldım. Ne yaptınız? Domates biber kesilmiş, çay demlenmiş. Buna kendi tuzunu muzunu koy öyle. Burada yumurta çırpılmış. Şimdi ben hemen omleti yapacağım. Burada menemen yapılmış. Ya menemen dediğim hazır kavanozdaki şey yani. Öyle çok büyük bir şey beklemeyin. Nerede tabak? Ay bacaklarım. Şimdi her şeyi kestik, hazırladık yani, hiçbir şey yapılmış diyemezsin. Hiçbir şey yapmadınız demedim. Ne yaptınız dedim ya. Bir kere senin o ses tonunda. Ya biz senin bokunu biliyoruz. Biz senin bokunu biliyoruz. Çocuklar ne yapmışlar? Yağ lazım, tereyağı. Bırak kendi yerine kalır. Nerede? Donacağım, bunu da çıkaralım. Hazır her şey, hazır. Ya omletini yap. Deneyeceğim, bunu da çıkartalım mı? Of ya, niye salak düştüm Tonga'ya ya. Kadına ne ya oldu? Eline kocaman tereyağı almış. Alayım bırak onu dedi. Ver onu bana dedi. Tereyağı verdi. Var ya, adam eğer olmasa seni de düdüklemişti. Aynen. Kaç para verdin?
Akşam eve gidecek anlatacak bir enayi buldum bugün markette. Belki bir yerde aşağı bir yerden çıkacak. Yani evet yardım etmiş oldum aman ya. Afiyet olsun ne diyeyim. Belki seni izliyordur takipçiler. Deseydim abone ol diye. O da çıkartıyorum şeyini iPhone 14 Pro Max. Deniz 200 liraya abonelik satıyor. Abonelikten çıkın, Deniz'i bulun. 200 lirayı çakın geri abone olun. Nutella'nız falan da eksikse. Karabiber. Ata! Bunu gerçekten kaşıkla mı çırptınız ya? Yumurtayı çırpmak için kaşık mı kullandın? Ertuğ çıkarttı o kaşı. Dedim bunda mı çırpayım, bunda çırp. Hadi ben Ben, bununla çırpayım. evet. Bu kaşarı kim kesti? Şunun Hocam. kalınlığına bakın. Aşkım bitmiş bir kaşar vardı, onu zar zor kestim. Koy ver kendine. Aa! Ay aşkım pardon. Her şey tamam değil mi? Koyuyorum tabaklara. Ne yapıyorsun? Bu eziyet hızlı bir şekilde bitsin diye yapabileceğim en güzel çekimi yapmaya çalışıyorum. Demek oluyor ki sen de benimle birlikte pilatese gelebilirsin. Ya aşkım ben yani bir şeyden çekindiğim için gelmiyor değilim zaten. Sevmiyorum. Ama çok zevkli. Tamam aşkım Ertuğrul'u İş takılmaya devam yaptın edelim. mı ki? Yapmadan sevmiyorum diyemezsin. Atacağım bacaklarım şişbadak şimdi hadi yürü. Kahvaltı bitti. Kalktım, topladım buraları Atay'la birlikte. Çocuklar bu modda, kafaya düşmüş moddalar. Makyaj malzemelerimi yanıma almıştım ya. Makyaj yapacağım azıcık. Ama şu an hava var ya tam uyumalık değil mi? Yatmalık böyle. Makyajımı size nasıl yaptığımı göstermek istedim. Ne kadar zor şartlarda yapıyorum bakın. Şöyle bir masada, çok küçücük aynada yapıyorum. Burada şöyle eğilip böyle yapıyorum makyajımı. Ya öyle işte. Ben makyajımı yaptım şimdi. YouTube'a yükleyeceğim de böyle bir son bir kez bakıyorum güzel normal renderlanmış mı diye. Kulaklığımı da unutmuşum. Call center gibi oldum böyle. Öyle makyajımı da yaptım. Nasıl olmuş? Burnum biraz geniştir. Serine geldi. Hattımı senin üstüne taşıtacağım. Telefonumu Dubai'den aldım. Ve yurt dışından aldıktan sonra pasaportu işletmeniz gerekiyor. Bir yıl içinde yurt dışından gelmiş olmanız gerekiyor. Ve ben bir yıldır bir yere gitmiyorum. Mart'ta gideceğim ama Ocak'tan itibaren kayıt ücreti 2700'den 6000'e çıkacak. O yüzden dedim ki Seren'in pasaportunu işleteyim. O yüzden de hattımı Seren'in üstüne taşıtmam gerekiyor. Serena ile Vodafone'a gideceğiz. Ben de bunu böyle elimde anlatıyorum. Şunu gösterecektim size. Onun için açtım aslında kamerayı. Ruj tavsiyesi vermek istedim size. Maybelline'in Vinilink mi? Artık nasıl okunuyor bilmiyorum. Aşağıya linkini bırakacağım. Sürüyorum. Parlak bir yapısı var. Sanki glossmuş gibi duruyor. Ama kuru ve hiçbir yere bulaşmıyor. Siz de bakarsınız. Gün boyu bu rujla duruyorum. Yiyorum, içiyorum. Hiç çıkmıyor. Ben şiddetle tavsiye ediyorum. Yani benim herhangi bir kazancım yok zaten. Kullandığım, denediğim ürünlerdeki tecrübelerimi size aktarmak istiyorum. Ve memnun kaldıklarımı gerçekten tavsiye etmek istiyorum. O yüzden yani yanlış anlamayın. Asla bir reklam amacı taşımıyorum. Haydi Sero. Artık faturalarımı Serin'e ödeyecek. Yaşasın. Bir puanı istiyordum. Sana gelecek değil mi şu an benim? Sen otomatik ödemede ödeyeceksin onları. Ödeyeceğim. Canım arkadaşım. Baba ne kadar güzel. Kesin Optimum mu ya? En yakını Yok acaba AVM'de olmayan bir Vodafone. o kimin göreviydi arkadaşlar? Deniz'in göreviydi Vodafone'u bulmak. En yakın Optimum. Ama işte kilometre bazında en yakın. Orada AVM'ye gir çık. İkincisi Göztepe zaten. 1.6 Tam buraya gidelim kilometre. canım ya, manyak mıyız biz? Bence de. Deniz görevini başarıyla yerine getirdi. Elimiz boş geri döndük. Vodafone sisteminde bir arıza varmış. Ya çok saçma ya. Bir rahat durun çocuklar, bir rahat durun ya. Bir rahat durun evladım. Pofuduklarını da almış koltuk altına. Aa fırtına geliyor. Winter is coming. Havayı koklayan kadın. Al cüzdanım elimdeyim. Karına mı benzedin sen ya? Bu kokular da ne? Onlar asansörle çıktı, ben yürüyorum. Aletin vites yapanlar yürüyor. Ne oluyor burada? Ve asansörle gelenler. Şu sofranın güzelliğine bakın ya. Selam ver. Merhabalar. Yüzüm. Aynen, üçüncü kamerada var. Burada bir Christmas kokusu aldım. Tamam. Hadi at aşkım onlara iyi koyalım. Bakın ne yaptım. Masaya bir bak. Sıcak şarap time. Biz en son Datça'da yapmıştık, hatırlıyor musun? Hoş yaptık da. Nasıl geliyor? Çok güzeldi ya hani. Masa sunumu. Sunumu. Yeni gelen sunumu. Ben hiç böyle şey yapmadım. Ben de ondan bahsediyordum. Bir kere bile Deniz'den görmedik bunu. Bende Sen böyle bir kere yetenekler yapmaz mı? yok. Bir uydurmuşsunuz, lazanya yapıyorsunuz. Sen hiç yemedin mi benim lazanyamı? Sen benim o gün patatesli salatamdan yedin mi? Yedim. Doğru söyle. Yedim, güzeldi o. Evet, Cansu'dan tarif dinliyoruz. Evet, bir YouTuber da YouTube izleyen yapar. Ben ne yapacağım? İlk malzemeyi pişireceğim, sonra şurubu koyacağım. Size hemen hızlı bir tarif vereyim. İstediğiniz
İstediğiniz kadar elma, istediğiniz kadar portakal, istediğiniz kadar çubuk tarçın. Bunları çok azıcık bir suda kavurun şöyle. Sonra hemen şarabı dökün üstüne. Şarap da böyle ısınınca hazırdır o. Yalandan nasıl da yardım eder. Elmalarımız hazır. Portakallarımız girecek. Emir'cim. Ne kadar şıksın bugün. Teşekkür ederim. Sizler için süslendim. Bakın böyle oldu. Evet, sıcak şaraplarımız da hazır. Cansu'nun ellerine sağlık. Çok güzel kokuyor Cansu. Çok güzel. Afiyet olsun. Evet, şimdi burada şömine olmayanlar için evlerinde ama şömine ruhunu getirmek isteyenler için bir adet ürünümüz var. Eray şimdi yakıyor. Biraz geriden tutsana. Işığın kapanması lazım ama. Harika. Mükemmel. Şöyle bir bunda yapacaktık. Böyle yere çöktüm ben. Bayağı kilitleniyor insan bu arada. Sen niye içmiyorsun? Sevmiyorum. Ata niye oturmuyor bizle? Ata kırıldı bana galiba ya. Oturuşum bu arada. Ben çok rahatım ama. Ben böyle yerde oturuyorum. Sehpaya yakın olduğum için. Çoğu kanalı biz taşıyoruz. Sen taşımıyordun. 10 videomda falan hiç konuşmuyorsun, ağzın açılmıyor bir kere. Şimdi bunu kabul edelim. Daha yeni açılmaya başladın, kabul ediyor musun? Ama karım video çekmesi zormuş. Artık alıştın ama. Herkesin karısı video çekince görür. Artık şovunu yapıyorsun ama aralarda. Yapıyorum tabii canım. Cansu yapıyor ben. içerik üretmemiz lazım. Ay şimdi bu kız her gün çekiyor. O ne yapsın? Biz şimdi Among Us var ya, biliyorsunuzdur onu. Normal fiziksel versiyonunu oynamaya çalışıyoruz. Bir evde 10 kişiyiz. Gezerek 2 tane imposterımız var. Bence bu güçlü aslında da. Şu an tartışma içerisinde herkes. Normal insanlar var, imposterlar var. Şu an kim imposter kim bu değil onu bulmaya çalışıyoruz. Ben imposterım bu arada. Kimse söylesin. Diğeri de Denizhan. Kime oy veriyoruz? Emir. Hedef azalttı. İyi, ben de Emir'e vereyim. 5 olsun. Neydi? Köylüyüm. Hayır, Erto. Köyün önünü Erto ve Tolga. Ben değilsem Ertuğ'u oylayın. Aynısı benim için geçerli. Ben oynayayım. Değilsem Atay'ı oynayayım. Burası var ya, fel fena. Aynen sen de. Tamam, aynısını yazdım. Ne yaptın abi? Ölen var, öldüren var. Nasıl? Öldüren var. Ölmüş. Deniz mutfaktaydı. Hayır ben değil. Kim mutfaktaydı? Deniz çıktı. Hayır ben değildim. Ben görmedim. Deniz oynuyoruz. Deniz yanından çıktığı anda Cansu böyle oldu. Ne oldu diye sordum, öldüm dedi. Hayır ben de öyle gördüm onu orada. Niye söylemedin o zaman öldü diye? Söylemedin mi? Az bak. Yalan söylemiyor. Söylemedin diyenler. Öldü imposter çık. Söylemedin mi? Arkadaşlar ben yalan söyleyemiyorum. Evet imposterdim evet. Özür dilerim. Öldüm ben. Beni öldürdü. Evet öldüm. Yapamadım arkadaşlar. Ben yalan söyleyemiyorum. Bu oyunda çok kötüyüm. Öldüremedik bu arada kimseyi çünkü tek kalmıyor yani kimse. Neyse oynuyorlar şu an hala şöyle. Geziniyorlar. Ama hani 2+1 bir evde 10 kişi. Bir odada tek kalması lazım birinin ki öldürebilesin, çok zor. Ama ben kötüyüm zaten bu oyunda. Denizhan tek başına bu oyunu alırsa helal olsun. Gurur duyacağım. Ama birebir kalınca imposter yeniyor. Yok yani. Kim kaldınız? Ben Ata şöyle bir şey oldu. Ben içeride Ertuğ'la Cansu'yu öldürdüm. İlayda tam mutfaktan çıkıyordu. İlayda'yı mutfağa soktum. Mutfakta İlayda'yı öldürdüm. Ben böyle Denizhan'ın şu halini yakaladım bu arada böyle. Adamın arkasından. Helal olsun. Ama helal olsun. Ay be karı koca ipneler sizi ya. Ben bu oyunu Normaller kazandı ama Denizhan sonuna kadar savaştı. 2'ye 1 kalmışlar en son. Onun için gurur duydum. Kocamla. Şimdi çıktık Cansulardan, saat 1:22. Çok eğlendik ama ya. İlayda ile Tolga da bize geliyor arkada. Şimdi ben böyle bir makyajımı çıkardım. Yüzümü yıkadım. Serumumu, nemlendiricimi sürdüm. Aşırı rahatladım. Cildim hava alıyor şu an resmen. Işıklarımızı açtık bakın. Çok güzel yanıyor değil mi? Şimdi Tetris oynayacağım Denizhan'la. Tetris'e bayağı sardık gerçekten ve çok güzel yapmışlar. Biz ikimiz kapışıyoruz. Şöyle 2 tane ekran var. Göstereyim. Taşın. Kapatıyorum, oynamam lazım. Görüşürüz. Güzel böyle sağ. Günaydın arkadaşlar. Biz dedik ki AVM'ye gidelim. Dün de söylemiştim, erken gidelim ki işte o kalabalığı yaşamayalım. Bir tık belki artmıştır ama yine de boştur diye düşünüyorum bu saatlerde. 2 tane çekilişimiz var. İkişerden 4 tane hediye alacağız. Ben bir çizme bakmak istiyorum. Hiç çizme giymedim daha önce hayatımda. Hiç çizmem olmadı yani. İnternetten alamıyorum çünkü nasıl duracağını bilmiyorum. Denizhan'a da Zara'dan tişört. Değiştir sonra gidiyoruz şimdi. Tişört almıştık, onu da değiştirecektik. Şimdi aklıma geldi size anlatırken. Evde bıraktık tişörtü. Aşkım esneme artık. Ne olacak ki? Çekiliş hediyelerini bir kere internetten alacağım. Niye ya?
Öyle istiyorum ya. Böyle DNR ya da işte böyle yılbaşı konseptli bir şeyler. Miniso'dan falan. Bu çaylar çok güzel. Bende şu var mesela, yeşil çay çok güzel. Çok seviyorum şu. Ya burası çok tatlı. Şunlara bakın. Ha. Tamam. Ama bilmiyorum yani. Legolar var ya, araba Legolar. Alacaksın onu, ortaya atacaksın. Şimdi çizime bakmaya geldik. Mesela şimdi bizim çekilişte bir tanesinde kime alacağımız belli değil. Ortaya alıyor herkes. Hediyeler numaralandırılacak. Ona göre, numarasına göre insanlar çekiliş yapacak. O yüzden bir tık işimiz zor o konuda. Ay ama şurası çok tatlıymış. Burası. Bir kaplara bakın. Almış. Çok da pahalı değil yani. Alınabilir fiyatlar bence. Bak bu Fransız'ın tek bildiğim dizilerle konuşuyor. Fransız'ın ajandasını mı yapmışlar? Ve Harry Potter. Nasıl ajanda? İçinde neler Haftalık var? planlayıcı. Çok güzel. Mesela bak. Bunun içine bakalım. Anladın mı? Mesela ikisini birlikte alıyorsun. Şimdi ikisini aynı kişi... burada bir tane daha fotoğraf vardı. Aynı kişi alacak, ikisini kullanacak aynı kişi ama. Yani saçma. Bakın. Da yani tek başına da bu saçma. Ne ama? Bir şey alman lazım, onu bilmiyorum. Ne bileyim, yanına bir kar küresi eklersin, bir şey eklersin. Ve ortaya çok da güzel bir hediye çıkar ve bizim gibi plan seven bir ekipteki insanlara güzel bir şey olur. Mantıklı. Sen? Ben böyle bir şey almayacağım, ben ortalık karıştıracağım. Bu neymiş? Bu da ışıklarımın. Evet, çok çirkin gerçekten. Böyle yani yanına böyle bir şey eklemek ama uniseks'e bir şey. Aşkım çok zor bu iş. Biz niye böyle bir iş yaptık ya? Buldun mu Dena bir şey? Çok iyi değil mi? Of, çok iyi gerçekten. Bu ne? Kocaman. Ve çok güzel gerçekten. Evet. Harry Potter'lı. Çizmelerin fiyatları böyle bir şey yok. 3000 lira olmuş. Normal bir Derimot'ta mesela. Bir çizme 3000 lira şu an. Haberiniz olsun. Üzülüyorum ya. Vallahi üzülüyorum. Şuradan da bir şey bulabiliriz sanki. Yılbaşı konseptli. Ve bakın. Ortaya böyle bir tabak kimse düşeceğini sanmıyorum. Hemen birine mi gider? Ben hiç istemem mesela, bana düşse ağlarım ya. Niye mumluk? Ne yapacağım ben mumluk? Ay aşkım ya. Aşkım bana böyle bir şey gelse çok mutlu olurdum. Şimdi Penti'ye geldik de şunun fiyatını sordum. Ve pijama takımı. Çok tatlı bence rengi falan da. Etiketi yoktu üstünde, dedim ki fiyatını sorayım acaba ne kadar. 140 dedi. Çok iyi değil mi? 140. Kendime alacağım. Bence bayağı iyi. Denizhan tişörtünü direkt iade etmek istedi. Şu an ben de onu kapımda bekliyorum. Ama bazı şeylerin fiyatları ne olmuş ya? Kim geldi? O da buradaydı aslında da. Ayakkabı almış kendine. Böyle bir ayakkabı. Puma'nın normal düz ayakkabısı. Ne kadar olabilir? 2100 liraya almış ya. Acıyor, acıyor, acıyor. Her yolu denedim, bitmiyor. O ayakkabı basarak tebrik etmek eskidendi. Şimdi öperek tebrik edeceğiz. Öp abi. Hepimizden çok para ediyor. Güron'a gidelim mi? Güron'a mı gidiyoruz? Sen öylesin. Gerçekten. Ayıyı göstermek istiyorum size. Şuna bakar mısınız? Bakın. Çok güzel değil mi? Kocaman. Şimdi çıktık AVM'den. Hiçbir şekilde hediyesini alamadık. Ben kendime uygun diye Penti'den pijama takımı aldım, o kadar. Onu da akşam böyle bir denerim üstümde, görürsünüz. Çok açım. Denizhan ablasının, Müge ablanın doğum günü. Ona bir pasta üfletelim dedik kapıdan. Hasta bütün aile. Oradan Güron'a geçeceğiz, benim favori kahvaltıcıma. Ama dedik ki bu kadar dakika boyunca kemerini takın. kemerimizi takalım. Kemerimizi takalım, abonelerimizi doğru alalım. Deniz kemer takmadı. Bir sürü ceza yemişliği var kemer takmadan. Sallıyor şu an, öyle bir şey yok. Ben kemersiz, arkada bile kemer takarım ben. Dedim ki ben bu kadar aç duramam. Küçük küçük minik poğaçalar aldık beyaz fırından. Bu arada şunu söylemedim. Üstümdeki bu Black Friday'den aldığım şeylerden ve çok geç gelen şeylerden biri. Pull&Bear'den almıştım. Bunu da linkini bırakırım aşağı, bakarsınız. İnce gibi duruyor ama kalın. Somon, avokado, poşe yumurta, kapak çekirdekleri, frank soğanı, böyle çekirdekler. Geldi. Başına ne eğilmesini. Aldırma gönül aldırma. Son kez geliyoruz buraya. Fiyatları gördükten sonra bir daha gelmemeye karar verdik. Yani bir ay önceki fiyatla şu anki fiyat arasında yediğim şeyin 50 lira farkı var. Amaç, amaçsız. Of bu ne ya? Tam senin dediğin gibi yapmışlar ha. İlayda kendi seçti malzemelerini ve şöyle bir karışım geldi. Şef içeride şu an ağlıyor, ben bunu nasıl düşünmedim diye. Burada da Eggs Benedict'imiz var. Şöyle fotoğrafını çekeyim. Bir story atmayayım mı ama? Instagram'dan takip edin beni bir de. Alo. Para çıktıysa kazandın. Para çıkmadıysa hikayen al. Yılbaşı biletleri. Kim kazıyor? Ben. 50 lira çıkarmamız lazım bir yılbaşı. 10 Yılbaşı liraya yılbaşı. biletleri. Oha! İleride ikinci 500 bin çıktı. İkinci 2000. Şunları da kazsana full. Bu 2 tane bilet 10 lira çıkıp amorti mi demek oluyor? Ben kazayım bir tane de ya. Bir tane de Tolga. Atas. İkinci 40 geldi. Boş. Karşıda Nimet abla.
Bu tarafta Sivas'ı Yusuf Turcan. 23 sene bırak. Görüşürüz. Çakal Hakan'sın bir oyuncu var zaten. Bari mi? Hadi dedeler, bekleyin dedeler. Yapmayın diyecek adam ya. Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Aslında zaten biz oraya yürümüştük. Yalan yapıyor size. Da bulunmayacaksın. Yalan değil. Biz şu an gerçekten yürümüyor muyuz? Bunu dış bir gözden biri görmesin mi? Biz caddede böyle bayağı bir yürüdük, yarım saat. Belki 40 dakika falan. Birkaç kafeye girdik. 8 kişi olacağız. 8 kişilik yer demeye utanıyorum ben zaten mekanlara girdiğimde. Çünkü o kadar dolu ki her yer. Bayağı bulamadık. Ayşe Kadın'ın oralarda kafeler varmış. Öyle kahve içmem lazım acil. Bak şurası kocaman bir kafe boş. Black Coffee Co. Merhabalar, Deniz'in kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Deniz'in kanalımıza. Biz de böyle. İyi yaşa. Deniz'in yeni videosu yayınlandı. Linki burada değildir. Ana sayfamızdan girersiniz. Takip etmiyoruz. Abone olup yorum yapıp beğenmeyi unutmayalım. Ha bir de bildirim. Tamam. Ben ona bakıyorum. Aşkım ya. Göğsüzden nasıl satıyor ya? Hep döktün. Bak böyle yaptı bak. Böyle yaptı ya. Aşkım her yere Aa, döktün ne kadar ya. olur. Yaz Halil'in yalanları ortaya çıktı. Çevir kamerayı, çevir. Benim çalıştığım otelde beraber çalışmaya başladık. İkinci hafta ayrıldı. Ben de mahcup oldum diğerlerine. Hele gerçekten sen hayatta düşünemiyorum seni bir otelde falan çalışırken. Kamerayı kapat öyle gelelim. Bakmayacağım. Tamam ben de sana sevgi göstermeyeceğim. Onun otelinde. Bunları koyacağım. Kamera açıkken bana sevgi göstermiyor. Kapalıyken gösteriyor. Evet biz şimdi geldik. Evdeyiz. Ve saat 6.30-7'ye geliyor hatta değil mi? Size şu aldığım pijamayı göstereyim. Onu denedim. Altı böyle. Bu XS bu arada ve baya hani bol, rahat bir şey. Ama ne göstereceğim şimdi size? Şunu öttük biz perdeden çıkarken. Allah dedim niye öttük? Nasıl ya? Bunu çıkarmamışlar ya. Gidip bunu çıkarttıracağım hafta içi. Şunu da giyeyim. Göstereyim size. Nasıl XS ya? Bayağı bol. Bence çok tatlı. Ben sevdim. Şu da olmasaymış. Bunlar şimdi kirliye gidecek. Ha bir de biz dışarıdayken kargo geldi. Komşumuz almış. Sağ olsun bizim yan komşumuz bütün kargolarımızı alıyor. Onu da bir açalım bakalım içinden ne çıkacak. Ha şey almıştım. Oral-B'nin diş fırçası başlığı. Dörtlü. Artık değiştirebileceğiz. Ha bir de Cerf'ten tight aldım. Rengi çok güzel. Rengini çok sevdim. Bunları deneyip göstereyim mi hemen size? XS almadım, S aldım çünkü gerçekten sıkıyor ya XS'ler. Şimdi hemen deneyim göstereyim size. Evde bir oradayım bir buradayım. Nerede göstersem bilemiyorum. Ve ben bunu çok sevdim. Bu Cerf'in böyle bazı modellere uygun. Dikişsiz giyerseniz eğer çamaşırınızı belli de etmiyor. Ben çok sevdim rengini falan. Çok değişik. Böyle bu arada belini göstereyim. Hani bayağı sarıyor. İyi ki S almışım. S alın bence. Linkini bırakırım bunların hepsini aşağıya. Bir bakın yani buna. Şimdi mutfağa girelim dedik. Mutfağa 2 gündür falan girmiyoruz aşkım. Farkında mısın? Hayır. Ne oldu? Yıkamadık değil mi? Hayır temiz. Pis. Neyse bu geri çalıştırırız artık. Bunda makarna olur mu? Kapama şeyini tutucu. Böyle mi oluyor? Hı. Biz tam onu su doldurduk. Kime nasıl dolduruyoruz? Full doldur. Yeşil mercimek yapmıştım ben hafta içi yemek. O var. Bir de Denizhan makarna yemek istiyor. Makarna yiyecek Her misin? zamanki gibi. Makarna ve yeşil mercimek. Hayatımda ilk defa yeşil mercimek yaptım. Ve susuz bir yemek gibi oldu. Onun için buna biraz su ekleyeceğim. Makarna için tam buğday istiyorum. Bu yeter mi bize? Ben çok az yiyeceğim. Değil, o kadar da yetmez. Yarım paket var aşkım. Ben çok az yiyeceğim. Nasıl yapacaksın aşkım makarna yine bir? Bu sefer ver tarifini. Şu an hiçbir şey yapmıyorsun. Aşkım kaşığımız var. O spagetti kaşığı bırak onu. Ay bütün sıcak suyu koydun mu bunun içine? Evet. Azıcık alacağım oradan. Hadi tarif ver bize. Makarna. Aşkım. Ya şimdi ne tarif vereceğim? Her şeyi göz kararı koyuyorum işte. Ne koyuyorsun? Tereyağı, salça, domates sosu, Baharat koymuyor musun hiçbir şey? tuz. Pul biber, hiç. Sıfır. Neyse ben gösteririm ne kadar koyduğunu falan size. Şimdi mercimeğe su koydum göstereyim. Bir tık daha güzel oldu. Azıcık daha su koyacağım. Kettle'daki bütün suyu Denizhan koymuş çünkü. Ben birazını bunun için koymuştum. Neyse lezzet katar. Hala bile istiyor gibi hatta ya. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Bu Aralık ayında Vlogmas'lerde aralığa özel her gün video atmaları olduğu için izlenmelerim çok düştü. Motivasyonumu kaybetmedim de üzülüyorum birazcık. Çok içerik var. Herkes her gün video atıyor ve ben atamıyorum çalıştığım için hafta içi. Yani ne kadar emek olduğu arkada ben eskiden izlerken YouTube'da herhangi bir vlog izlerken tahmin bile edemezdim yani.
Yani söyleseler inanmazdım da. Ama o editlerde o kadar çok emek var ki. Bütün akşamlarımı alıyor yani. Gecelerimi de alıyor. Uykusuz kalmama da neden oluyor. O yüzden lütfen vloglarımı izliyorsanız ve seviyorsanız abone olmayı unutmayın gerçekten. Yorumlarınız benim için çok önemli. İzleyip geçeyim demeyin. Yorum yapın. Gerçekten yorumlarınızı gördükçe ben mutlu oluyorum ve motive oluyorum. Öyle sizle birazcık dertlerimi paylaşayım dedim. İşimin yanında ekstra böyle bir şeyle uğraşmak çok vaktimi alıyor ama yapmayı seviyorum. Aşkım o salça çok. Ya benim tarifime karışırsan gelsene makarnayı. Burada salça kullanır mı? Bakın. Bu kadar Az bile ya. koyuyorum şu an. Gider misin? Damarlarımız tıkanacak. Ve domates sos koyuyor üstüne. Ne kaçırdın aşkım oraya? Ne gitti oraya? Bakayım mı? Ah topu kaçmış buraya topu. Alüminyumdan yaptığımız top bir de. Benim mütevazı oğlum bir sürü güzel topları var. Bununla oynamak istiyor. Hazır mısın? Hazır mısın? Atıyorum. Koş. Nereden bulduk ya? Hazır mısın? Koş. Ben şöyle mercimeğin yanına makarna koydum. Makarnanın üstüne azıcık yoğurt koyalım. Seviyorum böyle karışık karışık yemeği. Denizhan Behzat Ç. hastası ve şu an Blue TV'de mi? Blue TV'de yeni bölümleri çıktı Behzat Ç'nin. Ne alt yazı var? Sarhoş değilim ben be. Biz bir bölüm Behzat Ç'yi izledik. Şimdi bir sıcak kafalar izleyelim dedik. Sonra Denizhan FIFA oynar, ben edit yaparım. Böyle sakin bir pazar akşamı olur bizim için. Bu videoyu da beğendiyseniz beğene basmayı... Ne yapıyorsun çocuk? Neyse ne diyordum? Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ben de diyeceğim. Yalan söylüyor. Deniz bak şu sağdaki yaptığı şeyleri görüyor musun? Arada böyle aradan giriyorsun. Kamerayı tek tokat atayım.